Asosiasaun Halibur Defisiente Matan iha Timor-Leste hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál hodi hato'o sira-nia lamentasaun ba Prezidente Parlamentu relasiona ho atendimentu husi Sentru Integradu Jestaun Krize no Ministériu Saúde. Ita mai ne'e, ita hato'o ita-nia preokupasaun sira ba Prezidente Parlamentu, hanesan reprezentante povu iha fukun ida-ne'e. Tanba atendimentu Ministériu Saúde nian la iguál. Tanba ne'e mak ami ko'alia, atu husu ba Prezidente Parlamentu, hanesan reprezentante povu bele fó hanoin ba Ministra Saúde, no Primeiru-Ministru no jestaun krize, atu haree situasaun hirak ne'e. Tanba ema ho defisiénsia, kuandu teste rastreiu hetan pozitivu, saúde, parte saúde sira ka jestaun krize sira la atendimentu mais rápidu ka iguál. Lentu no diskriminativu. Tanba ne'e mak ami hakarak mai fó hanoin Prezidente Parlamentu, atu Prezidente Parlamentu toma atensaun, atu fó hanoin ba Primeiru-Ministru no Ministra Saúde no jestaun krize. Atu bele fó atendimentu ne'ebé ba ema hotu-hotu hanesan, labele halo diferente sosiál iha rai ida-ne'e.